Nɛr malä kɛ nhiam. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ Kiir Mayardit. Kɛn i̱ diaal kɔn tin nak kɛ Nuɛrɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn Nuɛrɛ ti kɔn kɛ riɛk kɛ thil unity kä kä kɔn. So ɛn ɣöö bi unity bɛ thil, jɛn ɛ da̱a̱n nak kɛ kɔn kiɛ mi kɛ ɣöö thilɛ kɔn mat. Mi ti kɔn kɛ mat ɛ tɛmɛ kɛn i̱ ti cual kɛ ja̱a̱ŋ ti kɛ tɛɛt kɛ Murle ci kɛn kɔn diaal nɛk. So thil mat kä da̱a̱n dɔ̱ŋ jɛn ɛ da̱a̱n dee guic ɛn ɣöö nak kɛ kɔn. So canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö walɛ kɛ jɛn wun waŋɛ mɛ, ci ja̱a̱ŋ cikɛ kɔn bök, cikɛ kɔn bök kɛ rɛy nhiali, rɛy wecdan kä Pangak. So ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk. Ɛ lo̱ ca bi cɔl ɛn ɣöö jɛn i̱ ɛ ko̱r thil ko̱r mi ca tɛr, but ɛ kɛn i̱ ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ, kɛn ma̱k kɛ Nuɛri mɔni. So wut i̱ cɔal kɛ Kiir Mayardit ɛ jɛn ramdan ɛn mɛk Nuɛri, cɛ rɛy nhiali ti cop kɛ diɔ̱k cɛ kɛ rialikä ci kɛ mɛn cia ŋa̱c. Kɛ rɛy nhiali tɔ̱, kɛ rɛy nhiali tin ca na wä näk rɛy wec kä Pangak ɛn tämɛ kiɛ ci na wä bök, rɛy hospital kä kɛ ruacdan ca kuɛn. So, ŋäc kɛnɛ gua̱a̱n ɣöö pan cikɛ warning ci kɛnɛ thop dɔ̱ŋ. Mi ji̱ ram mi ŋäc ci kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn cikɛ warning ci kɛnɛ thop pan ɛn ɣöö bi nɛy Nuɛri, bi nɛy yɛ ma̱k mi tëë cia böni kɔ cia kɛ luc jɔk. Tëë mi lat kɛnɛ ni ɣöö tëëkɛ bönikiɛn ti ca naŋ. Ala bönikiɛn thil böni ti ca naŋ. So bo̱o̱dɛ mɛ ɛ duŋ, i̱ kɛn ɛ duŋ UN, banɛ mɛ ci duŋ UN. Mi ruac na kɛ thuɔ̱kdɛ guur, nɛ mɛ ci duŋ UN, nɛ mɛn ɛ duŋdiɛn. Kɛn ɛ tin kɔn tin la ji̱ kumɛ. But kɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö ca bi kulɛ ŋa̱c ɛ dee duɔ̱ɔ̱pdan, kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn nɔmɔ kɛɛliw rɛydɛ kɛ gua̱a̱thdan ti Nuäär ti kɛ thi̱n. So kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn i̱ ci duŋdiɛn ci kɛn ɛ lat, ci kɛn lɛl ɛ lo̱ ɛ duŋ UN nɔmɔ. Kä ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö nɔmɔ ci ŋu, ci ɛ thuɔ̱k. So vote ɛmɔ ɛ vote, duŋ diɛn kɛnɛ kɔn la ja̱a̱ŋ. Rɛydɛ wa dee mec dee kɛ ti thi̱n kɛn ti ŋuan kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn da̱a̱n ca lat. Ɛ nyɔk tëëkɛ ruac mi ca lat ɣöö kɛn, i̱ ca lat ɛ Nuɛri kɔn tin la jiɛc in bo̱r, kiɛ SPLM-IO i̱ ca kɛ guany in ɣöö kɛn in kɔn in kap kɛ bo̱o̱t. Okay, mi cikɛ bo̱o̱t ku käp, tëëkɛ jɔk din mi ca nyɔk ɣöö man ɛ kumɛ. Lat kɛn ni ɣöö kumɛ SPLA-IO kɛn ɛ jiɛc in bo̱r i̱ kɛn i̱ ba ni ti kɔn i̱ kɛn ɛ kɛp rɛy bo̱r tɔ̱tɔ̱ni. Ɛ ba kɛ luny kɛ yio̱w nɛ mɛn ɛ kac ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ lɛl kumɛ jɛn ɣöö ba na kui̱c ni ɣöö kɛ na ni jiäk. Ɛnɔ, ala ti na kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee nyiŋkiɛn dee kɛ kɛp kɛ ɣöö kɛn ti naŋ kɛn kɛ rɛy wi̱c ɛn wi̱nɛ mi ri̱wdiɛn diaal kɛ mɛc. Thilɛ kuɛn ɛ naŋ kɛ kɛ piny kɛ bo̱o̱t. So kuan naŋ kɛ kɛ rɛy nhial mi kɛ ti nuɔ̱ŋ kɛ ji̱ wɛn. Ɛnɔ nyɔk bä mi ɛ duŋ kumɛ bä dee naŋ bä ni kɛ ŋa̱t, kɛ nhial ca dee nööŋ kɛ piny kɛ rɛy yiër. But ko̱di ti mɛc tekɛ thi̱n kɛ dee kɛ ŋun ti diaal, jɛ nööŋ kɛn kɛ rɛy yiër kɛ jɛ mɔ ko̱ tha̱a̱ŋ kuaŋni ca kɛ nhɔk ɛn ɣöö dee kɛ naŋ kɛ rɛy nhial i̱ ko̱ mi wa naŋ kɛ rɛy nhial ba kɛ detect ɛ ni ti kɔn ti la international community. So kɛ kui̱c ɛmɔ tɔ̱w kɛ rɔ̱diɛn ko̱ ca jɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ kɛ kɛn tekɛ ŋɔak ɣɔni. So lakin ŋɔak cua naŋ kɛ rɛy yiër, ko̱ ca bi kulɛ ŋa̱c. But tɛmɛ mi ca ŋɔak ca kɛ wä kɛp ɛn dɛɛr ɛmɔ, mi lat kɛn ɛn ɣöö ɛ jiɛc ɛn bo̱r kɛn ɛ SPLA-IO, ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö cɛ bɛc. So ni pan warning ɛ ci kɛn ɛ thöp ci kɛn lat ɛn ɣöö mi wä tëë ci a kɛ release kɛn buɔ̱n tɔ̱tɔ̱, bi nɛ gua̱c kɛ yɛ. So diɛw kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn, jäk kɛn, rɛy nhiali kɛ jɛ ɛ bikɛ na buk rɛy wec, kä Pangak, kä ci kɛn ci wä buk ni hospital bä kä hospital ɛn di̱i̱t mi cual kɛ Alaska. So hospital di̱i̱t hospital ɛmɔni. So ca yɛ lat ɛn ɛ ti kɔn in te thɔŋ mi tin ci report ci kɛn ɛ ŋun ɛn ɣöö ca ni di cop kɔ kuɔr i̱ ca kɛ näk rɛydɛ ɛn hospital. So hospital mi ŋuan na thi̱n kä jɛn ca buk ɛ ci mi nɛn yɛn tol ɛmɔ. Yɛ dhee ni ti ŋuan dee kɛ yi̱k tekɛ buɔ̱ɔ̱t kä dee ni ti ŋuan dee kɛ tɛth niɛn bä. Ɛn ni mi dɔ̱ŋ ci Kuoth kɔn lɛ luäk ɛ lo̱ thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk. But mɛn ca lat ɣöö cɛ na cɛ muc kɛ buɔ̱t kä cɛ na cɛ kɛ näk. So nɛmɛ kɛɛliw ɛ ŋa̱n lɛɛl ɛmɔni ɛ Kiir Mayardit. Ɛ Kiir kɛn nɛ nɛ kɛ tin kɔn in ca riɛl kɛn ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk. Kɛ ɣöö target in kɛɛliw ɣöö bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ näk. Ɛ nyɔk mi bukɛ na kɛ ɣöö bukɛ na kä Jɔŋlei kiɛ Greater Upper Nile, kiɛ kɛ ɣöö ɛn Pangak, tëë piny Jɔŋlei kɛ tha̱a̱ŋdɛ piny, Greater Upper Nile. Mɛn ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ wa kɛn kua̱r da̱ŋ rɔɔd in kɔn in tekɛ tin la governor i̱. Kɛn diaal wa tekɛn kɛ ti thi̱n kɛ ɣöö kɛn i̱ ti kɔn cuŋ kɛl kɛ Kiir Mayardit. Mi bukɛ nɛy ti tekä dhɔriɛn ti tekä Jɔŋlei kɛ ɣöö Jɔŋlei kɛpɛ Doctor Riek Gai Kok. Mi bukɛ nɛy kɛ wi̱c mi in that nyuɔth jɛn ɣöö tëëkɛ ti thi̱n kɛ ɣöö thilɛ kumɛ mi dee operate, thilɛ jɛ ti thi̱n. Ɛ nyɔk mi bukɛ na kä Upper Nile ɛ wa na buk kä Pangak. So kɔŋ cuɔr a lɛ jɛ ramdan dee tekɛ ti thi̱n bä. So kɛn diaal ti kɛ wi̱i̱di käm Nuääri ɛ kɛn kä na̱k kɛ Nuääri bä ni tet kädiɛn. So jɔw mɛ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛn ɣöö min la̱t kɛ kumɛ ɣöö ba Nuääri, ba kɛ torture kiɛ ba kɛ cäŋ jiäk. Nɛy ti kulɛ benefit ɛ kɛn nɛy ti kɔn ti la officially rating ni diaal a ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. So nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö di yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn ko̱r ɛ tuɔɔk ɛ go̱r kɛ ɣöö ba kɔn diaal, ba kɔn moc kɛ rik kɔn ɛ kɔn la Nuɛr kɛ ɣöö ci kɔn raan bi kulɛ luäŋ. Jɛ la lar kɛn ɣöö bi ram mɔ bi jɛ ŋa̱a̱m kiɛ bi lua̱ŋ lɛ kɛɛliw kɛn buɔ̱mdɛ bi jɛ kɔn woc kä jɛ bi kulɛ lɔ la̱t ɛ jiäk. So jɛn la̱t kɛ ja̱a̱ŋ tɛk kɛn ri kɔn in tekɛ Kiir Mayardit guic kɛn in ɣöö dɔ̱ŋ i̱ kɛ kɔn la in mini kiɛn ɔni. Kui̱ kɛn ɛ pa̱ny kɛn kɛn la really threat kä kumɛ ɛn tɛmɛ kɛ kɔr gua̱th ɛn bëë. Kɛ ba guic ɛn ɣöö kɛn dee lat kɛ ro̱o̱ ɛn ɣöö lo̱k kɛn nɛɛkiɛn kä run bikɛ mi kua kul tɛr al din mi ben. Ci kɛn na bi betray so ŋuɔ̱t bä riɛk kä kɛ. So jɔw mɛ dee jɛ nyuak a yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca ruac mɛ ca jɛ lat kɛ jɛ. So mɛn la lɛr ɛn bum bum ɛ jɛ riɛk ɛ ci tuɔɔkä rɛy wi̱c kä Pangak. Ca hospital ca jɛ bo̱kä cɛ te nɛy ti ci li̱w ɛ banɛ ti kɔ̱kiɛn dee tuɔɔk rɛy wi̱c banɛ kɛ liŋ kɛ gua̱th ɛn bëë. Nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ bia tekɛ mal. Bye bye.